życiu swym jak złota, zorza światłem sieje. Między cierniem lilia, kruszy łeb smokowi, pękna jak w pełni księżyc, święci człowiekowi. Jam sprawiła na niebie, aby wschodziło światłość nieustająca, i jako mgła ukryłam wszystką ziemię. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała, a duszy wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Niech nas Syn Twój, Panie, do Ciebie nawróci, a swoje zagniewanie niech od nas odwróci. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z boji zawsze i ninie. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, Matko szlachetna, w panienskiej czystości, gwiazdami uwieńczona, Pani łaskawości. Niepokalana czystsza, nieśli aniołowie, po prawej stronie króla stoisz złotogłowie. O Rodzicielko łaski, nadziejo grzeszących, o jasno gwiazdo morska, o porcie tonący, bramo rajska niemocnych, zdrowie w Twej obronie, niebogę oglądamy na górnym Syjonie. Jakoli byliany, o Maryja, imię Twoje, cudzy Twoje zakochali się bardzo w Tobie. Panie, miłosierdzie Boże, niech odpoczywają w pokoju. Amen. Z pokłonem Panno Święta ofiaruję Tobie te godzinki ku większej czci Twej i ozdobie. Prosząc, by nas zbawienną drogą prowadziła, a przy śmierci nam słodką opiekunką była. Dać się za nami do Ojca, któregoś Syna porodziła. Módlmy się, Boże, który przez niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny godny Synowi swemu, Zdrowaś bądź, Panienko, łaski na nas miej. Ave, Ave, Ave Maria. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Pokornej mej prośbie odpowiedź swą daj. To jesteś, o Pani, przed nami nie daj. Ave, Ave, Ave Maryja. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Klęczącej Bernarce rzekła Pani tak: ożeń się niepokonanym jestem ja. Ave, Ave, Ave Maryja. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja.
szczęśliwą, o Mario nam daj. Ave, Ave, Ave Maria, zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Gwiazdo śliczna, wspaniała, Budogajska Maryja, do Ciebie cień uciekamy, o Maryja, Maryja. Do Ciebie cień uciekamy, o Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, a przyszedł czas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, a przyszedł czas. Gdy ptaszkowie śpiewają, wdzięcznym głosem, wdzięcznym głosem śpiewają, a śpiewają. I my też zgromadzeni oglądajmy Maryi. Czyste serce Bożej Matce darujmy, a darujmy. Czyste serce Bożej Matce darujmy, a darujmy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pokój z wami. I z duchem Twoim. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, serdecznie witam Was wszystkich na uroczystości ku czci Najświętszej Maryi Panny z Góry Karmel, Matki i Królowej Szkaplerza Świętego. W tym roku, który jest rokiem jubileuszowym, rokiem poświęconym osobie świętego Jana Pawła II, z okazji stulecia jego narodzin, przyświeca nam w tych uroczystościach, we wszystkich sanktuariach dewiza jego biskupskiego i papieskiego posługiwania totus tuus. Mamy tu przetłumaczenie. Totus tuus to znaczy uwieść Twój, Maryja, cały Twój, Maryjo. Te słowa niech będą dla każdego z nas taką iskrą, zachętą, abyśmy się i my również tak zapalili miłością do Boga i Matki Najświętszej, tak aby każdy z nas mógł powiedzieć: Boże, Maryjo, Matko Najświętsza, cały jestem Twój. Całe moje życie, każdą moją chwilę chcę poświęcić dla Ciebie. Z miłości do Ciebie, z wdzięczności za wszystkie łaski. Również inne jubileusze, które będziemy świętować, tak samo wczoraj już zaczęliśmy świętować 30-lecie powrotu karmelitów bosych na Białoruś, w tym również do Budogaj, jak również 30-lecie święceń kapłańskich ojca Bernarda i ojca Pawła, 25-lecie ślubów wieczystych siostry Tereziny, 75 lat urodzin księdza biskupa Kazimierza Wielkosielca
I za wszystkie łaski pragniemy Matce Najświętszej podziękować. Serdecznie witam Was wszystkich, zapraszam do wspólnej modlitwy, a tej Eucharystii przewodniczy nam, jak sami widzicie, Jego Ekscelencja ksiądz biskup Jurij Kosobucki, którego jeszcze raz serdecznie witam. Od wczoraj już tutaj modli się razem z nami u stóp Matki Najświętszej i prosimy o prowadzenie tej Eucharystii. Kochani, przybywamy tutaj do Budogaju. W tym roku może trochę inaczej wyglądają nasze święta, nasze uroczystości, bo ta zaraza koronawirusu, która ogarnęła cały świat, rozeszła się wszędzie, my staramy się zachowywać jakiś dystans, może trochę więcej my spędzamy czasu na modlitwie online i ja szczerze witam tych wszystkich, którzy łączą się z nami przy pomocy środków współczesnych technik i technologii, które pozwalają ludziom patrzeć, widzieć to, co się odbywa dzisiaj tutaj w Budogaju. Ale ja dziękuję również tym wszystkim, którzy przybyli na tą mszę świętą tutaj, na tą budogajską ziemię. Na ziemię, którą obrała sobie Matka Najświętsza Maryja w tym cudownym obrazie Matki Bożej Szkaplernej Budogajskiej, która ma swój tron w tej świątyni, w tym kościele, ale z tego tronu ona obejmuje każdego z nas. Obejmuje każdego, kto przychodzi i modlić się przed jej obliczem, wypraszając u Boga bardzo dużo potrzebnych łask, siły, cierpienia, tych innych cnót, które tak potrzebujemy w naszym współczesnym życiu. Każdy z nas dzisiaj stoi przed obrazem Najświętszej Maryi Panny i ma w swoim sercu jakąś intencję, jakąś konkretną prośbę i prosimy, aby Matka Najświętsza spełniła swoją modlitwą te nasze prośby, te nasze pragnienie, wyprosiła u Boga potrzebne dla nas łaski. Z taką myślą rozpoczynamy Eucharystię i na jej początku uznajmy naszą grzeszność i przeprośmy Boga za wszystkie nasze grzechy, słabości i przewinienia. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Czego błagam Najświętszą Maryję, zawsze dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, a odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Boże, w czasach Starego Przymierza na górze Karmel przyjmowałeś modlitwy proroków, a w Nowym Przymierzu wybrałeś tę górę na miejsce czci Najświętszej Maryi Panny. Spraw przez jej wstawiennictwo, abyśmy doszli do Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z pierwszej Księgi Królewskiej. Eliasz wszedł na szczyt Karmelu i pochylił się ku ziemi. Wtulił wraz między kolana. Potem rzekł swemu słudze: podejdź no, spójrz w stronę morza. On podeszł, spojrzał i wtem powiedział: nie ma nic. Na to mu odrzekł: wracaj 7 razy. Za 7 razem sługa powiedział: oto obłok mały, jak dłoń człowieka, podnosi się z morza. Wtedy mu rzekł: idź, powiedz Achabowi, zaprzęgaj i odjeżdżaj, aby cię deszcz nie zaskoczył. Niebawem chmury oraz wiatr zaciemniły niebo i spadła ulewa. Oto Słowo Boże. Bogu nie będą dzięki. Bądź pochwalona, Boża Rodzicielko. Bądź pochwalona, Boża Rodzicielko. Kto będzie przybywał w tym przybytku, Panie? Kto zamieszka na Twej Górze Świętej? Ten, który postępuje nienagannie, działa sprawiedliwie i mówi prawdę w swym sercu. Bądź pochwalona, Boża Rodzicielko. Kto swym językiem oczest nie głosi, kto nie czyni bliźniemu nic złego i ten, co nie ubliża swoim sąsiadom, ale szanuje tego, który oddaje cześć Bogu. Bądź pochwalona, Boża Rodzicielko. Kto nie pożycza swych pieniędzy na lichwę i nie da się przekupić darami przeciw niewinnemu. Kto tak postępuje, nigdy się nie zachwieje. Bądź pochwalona, Boża Rodzicielko. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów. Bracia, gdy nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg Syna swego, zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu, byśmy mogli otrzymać przybranie synów. Na dowód tego, że jesteście synami, Bóg zesłał do serc naszych Ducha Syna swego, który woła: Abba, Ojcze.
A zatem nie jesteś już niewolnikiem, lecz synem. Jeżeli zaś synem, to i dziedzicem z woli Bożej. Oto Słowo Boże. Los Carmeli, vidis florigera, splendor celi, Virgo puerpera, singularis, mater mitis, sed virinescia, Carmelitis, esto propitia, Stella Maris. Alleluia, alleluia, Błogosławieni ci, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je wiernie. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Kiedy Jezus mówił, jakaś kobieta z tłumu powiedziała głośno do Niego: Szczęśliwe łono, które Cię nosiło i piersi, które ssałeś. On zaś rzekł: To prawda, ale tym bardziej szczęśliwi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je. Oto Słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Milowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry. W tym roku my odznaczamy 100 lat z dnia narodzenia świętego Jana Pawła II. Pierwszego w historii, w współczesnej historii Kościoła papieża Słowianina, papieża Polaka, który wniósł bardzo wielki wkład w historię jak całego Kościoła, tak i całego świata. I w tym roku my w sposób szczególny rozważamy Jego postać, my w sposób szczególny modlimy się przez Jego wstawiennictwo i hasłem dzisiejszych obchodów uroczystości Matki Bożej Budogajskiej jest Jego hasło: Totus tuus, całkiem Twój. W ogóle Karol Wojtyła, to przyszły papież, urodził się w Polsce, urodził się w Wadowicach, to niedaleko Krakowa. Jego życie było związane z sanktuarium Matki Bożej w Częstochowie. On bardzo lubił modlić się przed ikoną Matki Bożej Częstochowskiej. Jeszcze kiedy szedł do liceum, zawierzył jej swoją naukę. Kiedy chciał wstąpić do seminarium, a już to były niełatwe czasy, bo wtedy Polska była pod wpływem tej ideologii komunistycznej,
która próbowała nawiązać człowiekowi zdanie, że Boga nie ma, Boga nie istnieje. Do seminarium było niesamowicie trudno pójść. Tak tutaj u nas, na naszych terenach w Polsce też, chociaż mówiono, że tam Kościół cieszył się wolnością, tak. Tam nie zamykano kościołów jak u nas, tam nie rozstrzeliwano księży, nie rzucano księży do więzień, chociaż to jest względne, bo niektórzy księże przeszli przez więzienie, przez obozy. Ale pójść do seminarium dla młodego człowieka to było takim bohaterskim krokiem. I my wiemy, że on też przyjechał do Częstochowy, uklęknął przed Matką Bożą i powiedział: ja całkiem jestem Twój. Ja oddaję siebie Tobie, Matko Najświętsza. I poszedł, wstąpił do seminarium, został kapłanem, potem został biskupem, chociaż to też było niełatwo, niesienie tego krzyża biskupiego, i później sam on na pewno tego nie oczekiwał. Na konklawie w Rzymie zabrzmiało jego imię, kiedy ogłoszono wybór nowego papieża. Na pewno to było trudne. Trudne niesienie tego krzyża, kierowania Kościołem. Ale on cały czas powtarzał wszędzie, gdzie tylko przyjeżdżał. On powtarzał kilka takich zdań, kilka haseł, kilka rzeczy. Pierwszą było: nie lękajcie się przyjąć Chrystusa. Nie lękajcie się wpuścić Jezusa do swojego życia. Nie lękajcie się, nie bójcie się, nie bójcie się nigdy. Jakby wam nie zabraniano wierzyć, uczestniczyć w mszy świętej, przychodzić do kościoła, modlić się, nie bójcie się przyjąć Jezusa, bo Jezus jest Synem Bożym, jest Zbawicielem, jest źródłem siły, męstwa, odwagi dla każdego człowieka. Druga rzecz, na którą zwracał uwagę Jan Paweł II, zawsze była to: całkiem Twój. Zwrot do Maryi. Maryi jako Matki Niebieskiej, Matki każdego człowieka, Matki nas wszystkich, która otacza nas swoją opieką, okrywa nas płaszczem swojej macierzyńskiej obrony, która wyprasza u Boga potrzebne dla nas łaski, tak jak każda matura. Ona bardzo dobrze wie, co komu trzeba. Ona zawsze przyjdzie z pomocą, kiedy nam jest źle, kiedy nam chce się płakać, kiedy przeżywamy różnego rodzaju życiowe doświadczenia, choroby, niepowodzenia, kiedy coś się dzieje nie tak, jak nam by się tego chciało. Zwracajmy się do matury, do Maryi. Święty Jan Paweł II na pewno odczuwał tą macierzyńską pomoc Matki Bożej Częstochowskiej wtedy, kiedy na przykład Ali Agca, terrorysta, strzelił do niego kulą zatrutą. Pada papież. On wie, że on śmiertelny, jest poraniony, ale on od razu mówi: ja przebaczam temu człowiekowi. Jak tylko on już w szpitalu nabrał trochę mocy, pierwsze co zrobił, to wyjechał ze szpitala do więzienia, oby tego do niego strzelał, i mówi: ja nie mam żadnej złości, ja nie mam żadnego żalu, ja Ci przebaczam. Skąd to się bierze? Kiedy już po tym, już jego zdrowie było słabe, on już był w starszym wieku, ale jak on przyjeżdżał na jakieś spotkanie, ja osobiście byłem na takim spotkaniu na Dniach Młodzieży w Paryżu, kiedy z grupą pielgrzymów z Białorusi byliśmy razem, ja jeszcze wtedy byłem tylko pierwsze kroki mojego kapłaństwa. My przyjechaliśmy i jedzie papież w tym papamobile, w tym takim pod szklem już zabezpieczony, ale jaki był duch mocny, skąd tyle radości? Taki staruszek, który mógł pociągnąć miliony młodych ludzi. Skąd to się brało? Właśnie z jego zawierzenia Matce Bożej i z tej siły, którą on czerpał z tej modlitwy. Bo on mógł długo klęczeć przed obrazem Matki Bożej, modlić się. A my wiemy, że Bóg jest bardzo kochający człowieka. To, co my mówimy o Panu Bogu, że jest miłosierny, że On kocha człowieka, to prawie nic z tego, co jest w rzeczywistości. Bóg mocno kocha nas. Matka Najświętsza pragnie wypełnić tą funkcję, którą otrzymała, kiedy Jezus umierał na krzyżu, bo my wiemy, że w ostatniej chwili życia Jezus umiera na krzyżu. Jemu strasznie bolą ręce, nogi, przebity bok. On po prostu patrzy, co się dzieje, widzi pod krzyżem stoi jego mama, która płacze, przeżyła śmierć swojego syna, i widzi najmłodszego ucznia, świętego Jana, i mówi: oto matka Twoja, oto syn Twój. Ale w osobie tego Jana Jezus daje Maryję za matkę dla każdego przyszłego chrześcijanina, czyli dla każdego z nas.
I Maria chce być taką matką dla każdego z nas. Dlatego ona wybiera różnego rodzaju miejsca, w których w sposób szczególny my odczuwamy jej obecność. W sposób szczególny my możemy zwracać się w naszej modlitwie i otrzymywać Boże łaski. To tak zwane wielkie sanktuaria, które są po całym świecie rozrzucone, ale i w naszym kraju, w naszej kochanej, rodnej Białorusi. My mamy bardzo dużo takich miejsc. My znamy takie cudowne ikony, jak Matka Boża Bucławska, Matka Boża Wialynicka, Matka Boża Faszczowska, Matka Boża Brzeska, Brasławska, Matka Boża Łagiszyńska i tutaj Matka Boska Gudogajska. W Gudogaju, w tym maleńkim drewnianym kościółku Matka Boża wybiera sobie miejsce, gdzie ten obraz Matki Bożej Szkaplernej znajduje swój tron w głównym ołtarzu. I ludzie, którzy przychodzą tutaj, modlą się przed tym obrazem, oddają pokłon Bogu, otrzymują potrzebną laskę. My widzimy, jak łaskawy i miłosierny jest Bóg i jaka kochająca mama jest Maryja, która tak dużo daje nam tych okazji i możliwości. Od nas zależy tylko, na ile my przyjdziemy. My mamy to zaproszenie, ale jak do każdej gościny, jak my mamy zaproszenie, możemy pójść, a możemy powiedzieć, że nie, no my nie pójdziemy, bo trzeba iść na bazar, trzeba iść na targi, trzeba iść do kolegów, trzeba odwiedzać kogoś jeszcze, albo za gorąco, albo zimno, albo deszcz pada, albo śniegi, lody i my możemy znaleźć bardzo dużo wymówek, a możemy przyjść. Przyjść na to zaproszenie, pokłonić się Matce Bożej, przywitać ją i porozmawiać, pomodlić się. Tak jak zrobili to wy, drodzy pielgrzymi, którzy przyjechali tutaj, na tą ziemię, aby zanieść swoje modlitwy. I Matka Najświętsza w tej chwili z tego obrazu, ona patrzy na każdego z nas. Ona patrzy na każdego z nas i nawet niepotrzebne są nasze słowa, bo ona wie, czego my potrzebujemy. Tak jak podczas cudu w Kanie Galilejskiej, o którym my dowiadujemy się z Ewangelii, kiedy Maryja z Jezusem byli na jednym z wesel. No wiadomo, że każdy z nas bywa na jakimś przyjęciu u naszych krewnych, znajomych. Była Maryja z Jezusem też na weselu. Podnieście rękę, kto choć raz był na weselu w życiu. To ja tak pytam, żeby zobaczyć, czy wy śpicie, czy wy rozumiecie, co ja mówię. To my byliśmy na weselu, my wiemy, co to znaczy. Wesele, dużo ludzi, jest młoda para, wszyscy na nich patrzą, krzyczą im gorka albo coś tam jeszcze, że słodko. Troszeczkę mogą trochę sobie popić, trochę pojeść, potańczyć, no takie wesele, spędzić czas razem, w radości. Maryja z Jezusem też byli u kogoś z ich rodziny, może ze znajomych. W tamtych czasach trochę inaczej wyglądało wesele, teraz to już w ogóle u nas wygląda to skromniej, w tamtych czasach to długi czas. Ludzie przychodzili z daleka, to teraz to my siadamy do samochodu, do autobusu, do pociąga, do samolotu, przylatujemy, przyjeżdżamy, przybywamy, a w tamtych czasach to trzeba było, najlepszym transportem mógł być osiołek, ale osiołek za szybko nie pójdzie, a jak nie zechce, to w ogóle nie pójdzie. To trzeba było może tydzień czasu jeszcze iść. Dlatego takie wesele mogło być tydzień, 2 tygodnie, ludzie się bawili, spędzali ten czas. I nagle zabrakło wina. No możemy sobie wyobrazić, na weselu zabrakło wina. My, skoro byliśmy, to my rozumiemy, że bez tego można się obejść. Tak, i to bardzo dobrze. Ale jak zabrakło wina, to co będzie? Posądzenie. Ajajajajajajaj. Będą pokazywali palcami, a to ci, u których zabrakło wina? To ci, którzy nie rozliczyli swoje siły, którzy nie umieją planować. Ajajaj, jacy oni, to po prostu zepsuta opinia, zepsute wesele. Dla tych młodych, dla ich rodziny, to też zepsuty nie tylko, że nastrój, ale zepsuty przyszłe parę lat, bo to będą na nich później to mówić. I nikt nie prosi, nikogo, tylko po prostu zobaczyli troszeczkę ci, może ludzie, którzy obsługiwali stoły, że zabrakło wina, ale Maryja podchodzi do Jezusa i mówi, słuchaj, zabrakło im wina, zrób coś. No bo Maryja wie, kim jest Jezus i Jego możliwości. Nawet Jezus mówi do niej, co ci to obchodzi, czy to jest moja albo twoja sprawa, niewiasto. Ale Maryja mówi, zrób. Przecież to nie jest konieczne do zbawienia, to nie jest konieczne do życia, ale ona widzi, że tu i teraz to im najbardziej potrzeba.
I Jezus przemienia wodę w wino, On robi ten pierwszy cud, z którego się zaczyna Jego działalność cudotwórcza. My widzimy na przykładzie tej sceny w Kanie Galilejskiej, na ile Matka Boża potrafi wiedzieć, co nam trzeba. Jakie są nasze pragnienia, jakie są nasze myśli, co my rzeczywiście, co nam trzeba i naprawdę ona jako matka zawsze będzie chciała dobra dla swojego dziecka. Nigdy żadna mama nie chce, żeby jej dziecko cierpiało, żeby plakało, żeby było źle. Tak samo i Maryja. Dlatego kiedy my przychodzimy tutaj, do tego sanktuarium, do tego obrazu Matki Bożej, my wiemy, że ona nas widzi, słyszy, kocha i ona rzeczywiście wyprosi u Boga to, co najbardziej potrzebujemy. Chociaż to różnie z tym bywa. Czasem może być nasza prośba wygląda tak, jak u małego chłopca siostra zakonna pyta na katechezie. No wiemy, że katecheza to takie zajęcie po religii. I pyta siostra, no co dzieci, czy przychodził do was święty Mikołaj? No to było akurat o świętym Mikołaju. To wszyscy dzieci mówią, tak, przychodził, no bo pod choineczką znaleźliśmy jakieś tam prezenty, opowiadają co było jak. I jeden taki Michaś był i ona mówi, a ty co Michasiu nic nie opowiadasz? On mówi, no mama z tatą powiedzieli, że ten mój bracik, który mi się akurat w tym dniu urodził, to jest mój prezent od świętego Mikołaja. No wiadomo, że tam było troszeczkę im za dużo troski tym rodzicom. I mówią, że to jest twój prezent. I czy ty zadowolony z tego prezentu? On mówi, tak, chociaż ja prosiłem o rowerek. Ale my tak możemy troszeczkę z tego się pośmiać, ale co to znaczy rowerek? Pojeździ, parę sińców, tam troszeczkę kolana zbije sobie łokcie, może nosa, później zerdzewieje, coś się zepsuje, złamie, wyrzuci i zapomni. Parę lat pokorzysta, a bracik już na całe życie. To może naprawdę taki prezent dla niego, że to jest opora, to jest przyjaciel, to jest rodny człowiek. Tak samo i Matka Boża, ona zawsze wie, co nam naprawdę potrzeba. I może my czekamy jakiegoś tak, w cudzysłowie, rowerka, ale otrzymujemy coś innego, coś lepszego, większego, tego, co najbardziej potrzeba. I dlatego dzisiaj podziękujmy Matkę Bożą. Dziękujemy Ci, Najświętsza Bogu Rodzica, za te wszystkie dary, które my przez Twoje wstawiennictwo od Ciebie mamy. A mamy bardzo dużo. Może my większość z tych darów nie zauważamy, może my tego nie widzimy, ale my to mamy. Mamy w naszym życiu, nawet w codziennym życiu. I dziękujemy Najświętszej Bogu Rodzicy i prosimy o dalszą opiekę. I niech to rozważanie o Matce Bożej, a również o stosunku świętego Jana Pawła II do Matki Bożej jeszcze raz zachęci nas wszystkich poświęcić siebie Matce Bożej i razem ze świętym Janem Pawłem II powiedzieć totus tuus, cały Twój. Ja jestem cały Twój, albo ja jestem cała Twoja, Matko Najświętsza. Prowadź mnie przez moje życie, a doprowadzisz mnie do zbawienia. Amen. I teraz, kochani, wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony, przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak poznajmy Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Żywiciela, który z Ojca jest zrodzony, który z Ojcem i Synem wspólnie opierał wielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden
święty, powszechny, apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Wdzięczni Maryi za dar świętego szkaplerza i za miłość, jaką żywi ku braciom i siostrom swojego Syna. Przez jej wstawiennictwo przedstawmy Bogu potrzeby Kościoła, Ojca Świętego i wszystkich ludzi na ziemi. Módlmy się za Kościół Święty, pielgrzymujący na spotkanie z Panem, aby wspierany przez niepokalaną dziewicę dochował wierności Chrystusowi. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za Ojca Świętego, biskupów i kapłanów, aby z Maryją rozważali w swych sercach Słowo Boże i głosili je z mocą całemu światu. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za spowiedników i rekolekcjonistów, aby okazując wiernym życie Maryi, pociągali ich do naśladowania w codziennym życiu jej wiary, pokory i miłości. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za całą rodzinę karmelitańską, oddaną w szczególny sposób miłości i czci Maryi, aby zjednoczona ze swą Matką i Królową dążyła do ewangelicznej doskonałości. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za wszystkich, którzy przyjęli szkaplerz karmelitański, aby Maryja otaczała ich czulą opieką i uczyła żyć dla Jezusa i Jego Królestwa. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za nas tu zebranych, abyśmy nieustannie pogłębiali nasze nabożeństwo do Maryi i dziękowali Bogu za dar Jego Matki. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Wszechmogący Boże, wysłuchaj nasze modlitwy, które zanosimy do Ciebie za wstawiennictwem niepokalanej dziewicy Królowej Karmelu i spraw, aby jej łaskawa opieka chroniła nas od wszelkich niebezpieczeństw duszy i ciała. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Jeden chleb, co zmienia się w Chrystusa ciało, z wielu ziaren pszenicznych się rodzi. Jedno wino, co się krwią Chrystusa stało, z soku wielu
Módlcie się, bracia i siostry, aby moją i waszą ofiarę przyjął Pan Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę samopokroju na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Oddając cześć Najświętszej Maryi Pannie, składamy Tobie, Boże, nasze dary i prosimy Cię, abyśmy za jej przykładem służyli Tobie z miłością i ściśle się zespolili z dziełem odkupienia przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim. W górę serca. Znosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Tobie, Ojcze Święty, zawsze i wszędzie składali dziękczynienie i abyśmy Ciebie wielbili, oddając cześć Najświętszej Maryi, zawsze Dziewicy. Ona, zgadzając się na Twoje słowo, stała się Matką Jezusa Chrystusa, a przyjmując całym sercem Twoją zbawczą wolę i jako pokorna służebnica poświęciła się dziełu swojego Syna. To, co Ewa straciła przez niewierność, Maria odzyskała przez wiarę i stała się dla pielgrzymującego ludu znakiem pociechy i niezawodnej nadziei. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Prosimy się z Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia chwały. Wspominając
śmierci i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości. Razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Aleksandrem, obecnym wśród nas biskupem Jurijem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Marią, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, świętym Janem Pawłem II, świętym Rochem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Módlmy się do Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy
Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świat. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Bóg, kiedy stał się jednym z nas,
Pomódlmy się. Boże nasz Ojcze, posiliłeś nas najświętszym sakramentem ciała i krwi Twojego Syna. Umocnij w nas miłość ku Tobie i spraw, abyśmy służąc Najświętszej Maryi Pannie naśladowali jej cnoty przez Chrystusa Pana naszego. Drodzy bracia i siostry, serdeczne dzięki księdzu biskupowi Juriju za celebrowanie tej Eucharystii w języku polskim i Wam wszystkim za wspólną modlitwę. Pragnę również serdecznie pozdrowić tu od stóp Matki Bożej i w imieniu Matki Najświętszej wszystkich, którzy łączą się z nami we wspólnej modlitwie, modląc się z nami drogą online. I serdecznie chcę podziękować wspólnocie Katolik Baj, którzy wczoraj i wszystkie uroczystości w tym roku ku czci Matki Bożej Szkapleżnej transmitują online, aby nie tylko tu obecni, ale i ci, którzy bardzo chcieli tu być, a ze względu na pandemię nie mogli tutaj przybyć. Nawet z Ameryki nas oglądają. Pozdrawiamy Amerykę z Gludogaj. Serdeczne dzięki kapłanom, którzy koncelebrowali służbie liturgicznej, no i chórkowi Budochajsko-Ostrowiecki, można to tak nazwać? Tak, Budochajsko-Ostrowiecki chór, którzy jeszcze będą śpiewać podczas mszy świętej uroczystej o godzinie 12. Jeżeli nie upiekło Was jeszcze słońce i macie siły, to trochę się gdzieś tam wodą ochłodzić i zapraszamy również na tą uroczystą mszę świętą o 12. Króciutkie ogłoszenia, tylko w następną niedzielę, może nie tak, jutro o godzinie 10 msza święta w kościele przed cudownym obrazem Matki Bożej, dziękczynna za przeżyte uroczystości, za wszystkie otrzymane łaski. Kto by chciał, to zapraszamy na godzinę 10. I w następną niedzielę zwykły porządek mszy świętych o 9 w Włoszy, o 10:30 w Gradowszczyźnie, o 11:30 w Budogaju na białoruskiej mowie i o 13 w języku polskim. Nasze uroczystości протягиваются. Після закінчення этой святої мши образ буде занесений у костел i wystawiony dla zustreczy z wiernikami na modlitwie. Obraz będzie wystawiony u kruchcie kościoła. Takim czynem usie wierniki, jakie będą znachodzić się na dworze, na płoszczy przy kościele, zmogą tam modlić się. Kościół odkryty, jednak wiedzą, że po przyczynie pandemii uwachod u kościoł odmierzowany dla wielkiej kolkości i dla organizowanych grup uwachodzim indywidualna dla zustreczy z Najświętejszym Sakramentem. После zakończenia tej świętej mszy tam przy kościele będzie możliwość przyjąć święty szkapler. Пригожие шкаплери есть у палатці при уході у костел. Тут от нас, як заходить зелена палатка, написано там Будагайський Кармель. Брат Ігнат, диякон, буде приймати у шкаплер, mianowicie na stupienkach перед kościołem. Tam tak samo będzie możliwość poświęcić religijne przedmioty, jakie wierniki nabyli na feście. O 12 godzinie rozpoczniecie święta msza u honor Najświętejszej Panny Maryi i wtedy na tej mszy będziemy winszować z jubilejem 75-lecia naszego najstarszego biskupa w Białorusi Kazimira Wielkosiędza. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Moi drodzy, na zakończenie tej mszy świętej chciałbym również od swego imienia podziękować przede wszystkim miłosiernemu Bogu za te cuda,
Matce Najświętszej za jej opiekę nad naszym krajem i podziękować Bogu za te 30 lat odnowionej pracy karmelitów bosych w naszym kraju, w naszej kochanej Białorusi. Bo właśnie w tym roku my odznaczamy ten jubileusz powrotu. Był czas, kiedy karmelici bosi pracowali w różnych miejscowościach. Jest dużo tak zwanych pokarmelitańskich kościołów u nas, ale był okres przerwy. I w 90 roku karmelici wrócili na Białoruś. Ja szczerze dziękuję ojcom karmelitom na ręce obecnego wśród nas proboszcza Budogajskiego Sanktuarium ojca Kazimierza za tą piękną pracę, za to piękne świadectwo, które dają tutaj temu cudowi Boga. Bo to odrodzenie życia religijnego to naprawdę cud, który On zdziałał. I niech dobry Bóg błogosławi, aby zakon karmelitów bosych, zakon sióstr karmelitanek bosych, karmelitanek od Dzieciątka Jezus, aby się rozwijały, aby były nowe, liczne powołania do służby Bożej i aby to życie religijne w naszym kraju było podobne do takiego pięknego kwiatu, który zawsze kwitnie, który swoim aromatem zwołuje ludzi na wspólną modlitwę. A teraz przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. I z duchem Twoim, Niech imię Pańskie będzie błogosławione. teraz i na wieki, Wspomożenie nasze w imieniu Pana. który stworzył niebo i ziemię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będzie.